Dans le livre des Jacques, la Bible dit, nel libro di Giacomo la Bibbia dice: celui qui approche de Dieu, Dieu approchera de colui lui. che si approccia al Signore, Dio si approccerà a lui. Alléluia. Amen. La Bible dit, La Bibbia dice: celui qui approche du Seigneur, colui che si approccia al le Signore, Seigneur approchera. il Signore si approccerà a lui. Approche encore. Approcciati a lui. Approchez encore. Approchez encore. Approchez encore. Amène ton âme, ton esprit, ton corps devant la tombe Porta il tuo divine. anima, il tuo spirito, il tuo corpo davanti all'altare di Dio. Alléluia. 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 Approche. Approcciati. Approche. Approcciati. Approche. Avvicinati. Amène ton cœur, ton âme, ton esprit Porta devant la il tuo tombe de cuore, la Dieu. tua anima, il tuo spirito davanti al trono del Signore. Alléluia. La parole dit, La parola di Dio dice: il était à la porte, il frappe. era la porta che bussa. Si tu attends, tu ouvres la porte. Se tu senti, apri la porta. Oh, c'est Dieu, le Dieu de la délivrance. Quello è il Dio della liberazione. Il frappe les portes. Lui bussa alla tua porta. C'est pour ta délivrance quand tu ouvres la È porte. per la tua liberazione quando tu C'est apri pour la ta porta. guérison si tu ouvres la È porte. per la guarigione Et che apri c'est la lui porta. le Jéhovah Rapha. Lui è Giovanni Rapha. Il frappe. Lui bussa alla tua Il porta. frappe. Bussa alla tua Il porta. frappe. Bussa alla tua Si tu porta. attends, E se tu aspetti, si tu ouvres la porte, tu apri la porta. il rentre. Lui entra. Le Dieu de la bénédiction, il Dio della rentre. benedizione. Il rentre dans ta vie. Entra nella tua vita. Oh, si même tu avais les chaînes, Se tu avevi anche catene, oh, ça va sauter. queste catene salteranno. Parce que les ténèbres ne supportent pas la lumière de Dieu Le vivant. tenebre non sopportano la luce di Dio vivente. Amène ton cœur, ton âme devant le Seigneur. Porta il tuo cuore, la tua anima davanti al Signore. Approche. Avvicinati. Approche. Avvicinati Devant davanti la tombe al trono élevée. elevato. Alléluia. Alléluia. Quello che ascolta la preghiera è Dio del cielo. Après ça, quand on a écouté. Alléluia. Vous êtes fatigué et chargé. Voi che siete stanchi e appesantiti, Le Seigneur vous appelle. il Signore vi chiama. Le Seigneur fait l'appel. Il Signore sta facendo Il la dit, preghiera. vous êtes fatigué, Voi che siete stanchi, chargé, voi che siete chargé affascinati, de maladie, pieni di malattia, fatigué de problèmes. stanchi dai problemi. Chez Kanabayabos. Il dit, vous êtes fatigué et chargé. Dice voi che siete stanchi e Vous êtes affascinati, chargé de problèmes. pieni di problemi, Vous êtes chargé. Tu es stressé. stressati, Tu es maladie. sei dalla malattia. Le Seigneur t'appelle. Il Signore ti Il chiama dit, vous êtes e fatigué, dice voi che siete stanchi, chargé. affaticati, Venez à moi. venite a me, Venez à moi. venite a me, Venez à moi. venite a me. Le Seigneur fait un Il appel. Signore sta Le Seigneur t'appelle. ti chiama, Le Dieu de la il Dio della délivrance. liberazione. Alléluia.
dice a Giosuè, n'ayez pas peur. non abbiate paura, N'ayez pas peur. non avete, Je serai avec io toi sarò con te à l'éternité. per l'eternità. Le Seigneur est avec toi. Il Signore è con te, Le Seigneur est avec nous. il Signore è con noi, Il est juste et è fidèle. giusto e fedele, Il ne ment pas. non mente, Il est è fidèle. fedele, Il est è fidèle. fedele, Par sa la fidélité, sua fedeltà il te laissera jamais. non ti lascerà Il mai, t'abandonnera non ti jamais. abbandonerà mai, Parce qu'il est juste. è giusto, Parce qu'il est fidèle. perché è fedele, Parce qu'il est amour. perché è amore, Il est tout. è tutto. La Bible dit rendrez grâce à toutes La choses. Bibbia dice rendete grazie a tutte le cose, Même dans la difficulté. anche nella difficoltà, Même dans les combats. nel combattimento, Même dans les nelle épreuves. prove. Rendez grâce à Dieu. Rendete grazie a Dio. Il dit à Paul, ma grâce suffit. Dice a Paolo, la tua grazia mi La grâce de Dieu, c'est un bateau de secours pour toi. la grazia di Dio è importante per te, è tutto per te. La grâce de Dieu, c'est l'assurance pour La toi. grazia di Dio è la sicurezza per te. Même quand tu traverses les vallées de l'ombre et de la Anche quando mort, attraversi la valle dell'ombra della morte, il sera avec toi. sarà con te. Sa bateau, sa louette. Pardon? Sa bateau, sa louette. E il suo bastone è lì per te. Sa bateau te conduira Condurrà dans la vers pâturage. nei pascoli verdeggianti. Tu es un arbre Sei un albero. dans tes près des courants d'eau. Pardon? Ozali nzete oyo elonama pembeni na mai. Sei un albero che è stato posto vicino all'acqua. Okokauka ata mokolo moko Tu te. non seccherai mai. Ata bambula makasi na Anche se arrivano le bakate. tempeste forti, Okokauka tu te. non seccherai. Oza ya nzambe. Sei di Dio. Osomama na makila na talo na Yesu Con Kristo. il sangue di Gesù Cristo. Meme bokonzi ya famille na yo ekokokana te na makila na Anche Yesu le cose della tua Masiya. famiglia non riusciranno con il sangue di Gesù. Celui qui t'a dit que tu seras la tête, non la Colui che queue. ha detto che tu sarai la testa e non la coda. Celui qui a dit que tu seras le premier, non le Colui che dernier. ha detto che tu sarai il primo e non l'ultimo. Même si tu traverses l'ombre des vallées de Tu mort, attraversi l'ombra della valle della morte, il sera avec sarà toi. con te. Les lions des tribus de Il Shida. leone della tribù di Giuda. Les lions des tribus de Shida. Il leone della tribù di Giuda. Celui qui est avec Daniel dans les forces des lions. Colui che era con Daniele nella fossa dei leoni. Celui qui était avec les compagnons de Daniel dans le feu. Colui che era con i compagni di Daniele nella fornace. Celui qui était avec Jonas dans l'eau. Colui che era con Jonas nell'acqua. La Bible dit, La Bibbia dice, même dans le feu, anche nel fuoco, tu ne seras pas non brûlé. brucerai. Même dans les eaux profondes, Anche nelle acque profonde, au continent de terre. tu non Si tu affogherai. lèves ta main, tu dis Seigneur, Tu alzi la tua mano e dici, Signore, il tient Pierre. lui viene a prenderti. Il tient la pierre. Prende la pietra. Il a tenu Pierre. Ha tenuto Pietro Il a saoulé. e l'ha sollevato Il l'a mené dans le bar. e l'ha portato nella barca. Il était en train de Mentre stava affondando. le Dieu de la gloire. Il Dio della gloria, Ce Dieu-là, c'est ton Dieu. quel Dio è tuo Dio, Il est omniprésent è onnipresente dans toutes choses. in ogni Pour cosa. cela, la Bible dit rendez grâce à toutes Per choses. questo la Bibbia dice rendete grazie a tutte le Même cose, dans ces brefs que tu anche traverses. nelle prove che attraversi, Même ce qui se passe dans ta famille. anche quello che succede nella tua famiglia, Même dans cette pandémie. anche in questa pandemia. Notre communauté ne sera pas touchée au nom La de nostra Jésus. comunità non sarà toccata nel nome di Nous Gesù. le verrons seulement dans les Noi yeux. la vedremo solo negli occhi. Et que mille tombent du mille à droite. Che mille tombano a sinistra e 10.000 a destra. Nous ne serons pas tombés. Noi non cadremo. Parce que nous avons l'alliance avec le Dieu vivant. Perché noi abbiamo l'alleanza con il Dio vivente. Alléluia. Alléluia. Nous sommes rachetés de Dieu. Noi siamo i riscattati di Dio. Nous sommes précieux dans le main du Noi Seigneur. siamo preziosi nelle mani del Signore. Même le monde ne reconnaît pas nos valeurs. Anche se il mondo non
conosce i nostri Mais valori. Dieu connaît ce qu'il a fait sur la croix, Ma Jésus-Christ. Dio, tu conosci quello che che Gesù Cristo ha fatto alla croce. Non c'è niente che è comparabile al sangue di Gesù Cristo. C'est la vanité. Tutte le cose di questo mondo passeranno in vanità. Mais Ma il sangue di Gesù Cristo, quello che è stato versato alla croce, è quello che ti dà la vita e la salvezza. C'est ça qui crie pour toi. È questo che grida per te. C'est ça qui crie pour toi. È questo sangue che grida per te. C'est ça qui crie pour toi. È questo sangue che grida per te. Abel, Abele, qui a tué son frère. quando ha ucciso suo fratello, Caïn, quand il a tué son frère, quando Caino ha ucciso suo fratello, Dieu a demandé où est ton frère. Dio ha domandato dov'è tuo fratello? Lui a répondu, est-ce que tu m'as mis les gardes de mon frère? E lui ha chiesto, ma tu mi hai dato di prendermi cura di lui? La Bible dit, le Seigneur a dit, Il Signore dice, les sangs de ton frère crient jusqu'à moi. il Signore ha detto, il sangue di tuo fratello grida fino verso di me. Alléluia. Les sangs de Jésus crient pour ta Il délivrance. sangue di Gesù grida per la tua Les sangs de liberazione. Jésus crient pour ta Il protection. sangue grida per la tua Les sangs de protezione. Jésus crient pour Il ta sangue di Gesù perfection. grida per la tua perfezione. Sans l'effusion du sang, il n'y a pas de pardon du péché. Senza l'infusione di sangue non c'è il perdono dei peccati. Les sangs de Jésus te lavent. Il sangue di Gesù ti lava, Les sangs de Jésus te rendent pur. ti rende puro. Nous sommes seuls, ce n'est pas par nos propres forces. Noi siamo santi non per le nostre forze. C'est la moyenne du sang de Jésus qui était versé à la croix. È grazie al sangue di Gesù Cristo che è stato versato alla croce. Ataba fingi o batongi. Anche se ti Ataba separano male bambio di te, bakomo. anche se ti danno dei nomi brutti, Yo zali mwana na tu sei nzambe. figlio di Dio. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oh, gloire à ton nom, Jésus. Alléluia. Alléluia. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire, ta gloire. Seigneur, fais-moi voir, Seigneur, fais-moi voir ta gloire, oh ta gloire, Yahweh, ta gloire, Seigneur, oh Seigneur, fais-nous voir, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. J'aimerais que tu puisses élever juste ta main. Vorrei che tu alzassi soltanto la tua mano. Alza la tua mano. Vous pouvez répéter avec moi. E ripetete dopo di me nel nome di Gesù. Seigneur Jésus-Christ, Signore Gesù Cristo, fais-moi ta grâce fammi la tua grazia dans toutes les épreuves de ma vie. in tutte le prove della mia vita. Fais-moi ta grâce. Fammi la tua grazia. Fais-moi ta grâce. Dammi la tua grazia. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Soyez bénis. Siate benedetti, potete prendere posto. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Nous bénissons le Seigneur. Benediciamo Amen. il Signore. Et nous bénissons le Seigneur pour le date de 27 passé. E benediciamo il Signore per la data del 27. Tout ce qui était passé ici à l'église. Tutto quello che è successo qui in chiesa. Et nous rendons grâce au Seigneur Jésus. E rendiamo grazie al Signore Gesù. Amen. Et nous bénissons tous les mamans de E notre diciamo assemblée tutte le mamme di questa assemblea pour votre participation. per la vostra partecipazione, Tellement c'était excellent. talmente eccellente. Vous êtes appréciés de toute la Suisse et partout dans le Siete monde. stati apprezzati in tutta la Svizzera e Pour votre travail. per il vostro lavoro. Que le
Seigneur vous bénisse tous les mamans Che de il notre Signore vi église. benedica tutte le mamme di questa Que città. le Dieu de la gloire vous bénisse et vous bénisse. Che Dio della gloria vi benedica Soyez e vi encore plus benedica excellent ancora. encore. Siate ancora più Dans eccellenti. le nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Surtout pour la cuisine. Soprattutto per la cucina, Beaucoup de gens ils étaient vraiment. le persone erano veramente contente. Et l'accueil, E per l'accoglienza, vous étiez vraiment le meilleur. le migliori. Les gens ils ont demandé peut-être que vous avez fait l'école d'accueil Hanno aux gens. chiesto magari avete fatto qualche corso, Mais je sais que le Saint-Esprit vous a, ma le so che lo Saint-Esprit Spirito vous a mis Santo quelque chose de ti ha spécial. messo qualcosa di speciale. Amen. Amen. Et le papa, Il papà, soyez tous bénis. siate tutti benedetti, Parce que le Dieu de la gloire perché il Dio della gloria a manifesté sa grandeur. ha manifestato la sua grandezza. Alléluia. Amen. Nous bénissons le Seigneur. E benediciamo il Signore. Gloire soit rendue à Dieu. La gloria sia resa al Signore. Amen. Amen. Les invités tous. Tutti gli invitati Ils étaient tous contents. erano tutti contenti. Il y a beaucoup de remerciements parmi tous les invités. C'erano tantissimi ringraziamenti da parte di tutti gli invitati Et que cette gloire soit rendue à Dieu. e che questa gloria sia resa a Dio. Et nous bénissons aussi notre papa, Benediciamo anche il nostro papà, notre évêque John Dongala. il nostro apostolo John Dongala. Amen. Amen. Par cette geste, Per questo gesto, par cette liberté per questa libertà et cette conviction, e questa convinzione, par la puissance du Saint-Esprit, dalla potenza dello Spirito Santo, avoir, di vivere, di faire vedere, naître de lui far nascere da lui des serviteurs, dei servi aussi des servantes de Dieu. e anche delle serve di Dio. Amen. Et cette église, E questa chiesa c'est l'église è des la chiesa ministres. di ministri. Amen. Commençons par la porte, Cominciando dalla dans porta, le protocole, dal protocollo, jusqu'à la sommet de cette église. fino alla cima di questa chiesa. On est tous des serviteurs de Siamo tutti Dieu. servi di Dio. Nous étions tous rachetés d'un même prix. Siamo tutti stati riscattati allo stesso prezzo. Le prix du sang de Jésus est équitable. Il prezzo del sangue di Gesù Cristo C'est égal. è uguale per tutti. Amen. Amen. C'est pas parce que tu es petit ou grand Non è perché tu sei piccolo o que le grande sang de Jésus était plus que pour toi ou moins pour che il toi. sangue di Gesù era più per te o meno per te. Amen. Amen, amen. Le prix des rachats est égal à tout le Il monde. prezzo del riscatto è uguale per tutti. Fais l'anniversaire et ne fais pas l'anniversaire, c'est la même égale. Che se tu hai fatto il compleanno e non hai fatto il C'est ça compleanno è qu'on uguale appelle per la tutti. faveur divine. Questo è il favore divino. Alléluia. Amen. Et nous bénissons aussi nos voisins à ce côté E ici. benediciamo anche i nostri vicini, tutti Parce quanti qu'il y avait loro. beaucoup vraiment de bruit. C'era tanto rumore, Mais il nous a supportés. ma ci hanno Et nous supportato. bénissons le Seigneur pour ça. E benediciamo il Signore Et per nous questo. prions que le Seigneur donne la paix au tout autour de E nous. preghiamo che il Signore dia la pace tutto attorno a Et nous noi. prions aussi que le Seigneur touche leur cœur, qu'ils viennent ensemble, qu'on puisse louer le Seigneur. Che affinché loro possano venire insieme con noi a lodare il Signore. Amen. Amen. Et nous bénissons encore le Seigneur. E benediciamo ancora il Signore L'absence des pasteurs. per l'assenza del pastore. Amen. Notre papa il est en vacances quelque part ici en Allemagne. E il nostro papà è in vacanze in Germania da qualche parte. Amen. Amen. Ils sont allés avec Maman Élisée. Sono andati con mamma Elisée. Nous prions aussi pour eux. Preghiamo anche per Que loro. le Seigneur les protège. Che il Signore li protegga. Qu'ils puissent avoir la consolation, Che possano avere la le consolazione soulagement. e il conforto. Afin quand il revient, Che quando verranno, il revient comme un buffle. che possano venire come dei tori. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Oggi nous allons parler de la grâce. parleremo della grazia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Si vous remarquez ici, Se marcate qui, se guardate qui, la grâce salvatrice de Dieu. la grazia salvatrice di Dio. La grâce La grazia salvatrice de Dieu. salvatrice di Dio.
Amen. Amen. Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Siamo salvati per la grazia di Dio. Amen. Amen. On ne peut pas approcher devant la trône de Dieu sans la grâce. Non possiamo avvicinarci al trono della grazia di Dio senza la grazia. Amen. Amen. Dieu est tellement puissant. Dio è talmente potente, Il a dit même à Moïse, ha detto anche a Mosè, tu ne peux pas me voir, un homme ne peut pas me voir, il va mourir. un uomo non può vedere, non può, morirà. Amen. Amen. Parce que la gloire de Dieu est tellement immense, Perché la gloria di Dio è talmente immensa, tellement que puissant, talmente potente, tellement qu'un un pouvoir immense, ha talmente una potenza immensa, tellement qu'il a autorité immense. e talmente un'autorità immensa, Un homme ne peut pas supporter ça. che un uomo non può sopportarla. Amen. Amen. Pour cela, nous sommes sauvés Per questo siamo salvati par la grâce du Seigneur per la grazia Jésus-Christ. del Signore Gesù Cristo. Alléluia. Amen. Afin que je rentre en profondeur. Prima di entrare in profondità, Amen. amen. La Bible dit comme ça. La Bibbia dice, Écoutez, la grâce c'est tout ce que Dieu nous donne. la grazia è tutto ciò che Dio ci dà. Amen. La grâce c'est tout ce que Dieu nous donne. La grazia è tutto ciò che Dio ci dà. La vie. La vita. La vie c'est une grâce de Dieu. La vita è la grazia di Dio. Amen. Amen. La Bible dit les morts ne louent pas le Seigneur. La Bibbia dice il mondo non loda il Signore. Les morts I I morti morti ne louent, n'adorent pas le Seigneur. non adorano il Signore. Ce sont les vivants qui adorent le Seigneur. Sono i vivi che adorano il Signore. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Pour ça, la grâce, Per questo la grazia c'est un don è un dono que Dieu nous donne. che Dio ci dà. Mais dans la grâce, Ma nella grazia il y a la vie. c'è anche la vita. Amen. Amen. Dans la grâce, Nella grazia il y a l'alliance. c'è l'alleanza. Alléluia. Amen. Dans la grâce, Nella grazia il y a l'alliance. c'è l'alleanza. Parce que Dieu fait l'alliance avec l'homme. Perché Dio fa l'alleanza con l'uomo, Amen. Celui qui a l'alliance avec Dieu, colui che ha l'alleanza con Dio il est vainqueur. è vincitore. Même quand il traverse des moments difficiles dans sa vie. Anche quando attraversa momenti difficili nella sua vita. Amen. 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 Nous avons vu l'alliance Abbiamo visto l'alleanza, de Joseph, l'alliance de Dieu avec Joseph. l'alleanza di Dio con Giuseppe. Malgré il a traversé des moments difficiles Anche se dans ha sa vie, attraversato dei momenti difficili nella sua mais vita, l'alliance témoigne toujours la grandeur de ma Dieu. l'alleanza testimonia sempre la grandezza di Dio. Même tu viens au fond de la brousse, Anche se tu arrivi in fondo della Bruce, au village. anche se arrivi al fondo del villaggio, Mais si la grâce du Seigneur est avec toi, ma se la grazia del Signore è con te, il te lèvera. ti alzerà. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La Bible dit, La Bibbia dice, Nébosheth ne pouvait pas assis avec le grand ou dans les tables des grands. Nébosheth. Mefibosete non poteva sedersi nel tavolo dei grandi o con i re. Amen. Amen. Parce que c'était interdit pour quelqu'un qui est boiteux ou aveugle assis dans les tables des rois. Perché non era permesso per qualcuno che era disabile e che aveva dei problemi sedersi al tavolo del re. Alléluia. Amen. C'était la loi. Era la legge. Mais la Bible dit que le Seigneur a fait grâce. Ma la Bibbia dice che il Signore gli ha fatto grazia Quand David l'a récupéré, quando Davide l'ha recuperato. il a fait s'asseoir aux tables L'ha des fatto rois. sedere al tavolo del re. Alléluia. Amen. Nébosheth, ça peut être toi et moi. Mefibosete può essere tu o io. On a une faiblesse, on a peut-être un défaut. Possiamo avere una debolezza oppure qualcosa in noi. Nous ne pouvons même pas être appelés enfants de Dieu. Non potremmo neanche essere chiamati figli On di ne Dio. peut même pas nous appeler serviteurs de Non Dieu. potremmo essere chiamati servi di Dio. Mais par la grâce, Ma per la grazia, par l'alliance per l'alleanza de Jésus-Christ sur la di croix, Gesù Cristo alla croce, on t'appelle serviteur de ti chiamano Dieu. servo di Dio, On t'appelle enfant de ti Dieu. chiamano figlio di Dio. Alliance part. L'alleanza parla, L'alliance sauve. l'alleanza salva, L'alliance protège. l'alleanza protegge. Quelqu'un qui a l'alliance avec le Seigneur, Qualcuno che ha l'alleanza col Signore c'est quelqu'un de très important.
è qualcuno di très molto, dangereux. di molto pericoloso. Amen. Amen. Parce que l'alliance de Dieu parle. Perché l'alleanza di Dio parla. L'alliance de Dieu défend. L'alleanza di Dio definisce. Défend. Il te défend. Difende. Amen. Amen. Alléluia. Amen. La grâce, c'est la Bible. La grazia è la Bibbia. La grâce, c'est l'Église. La grazia è la Chiesa. Amen. Parce que la Bible, c'est la parole de Dieu. Perché la Bibbia è la parola di Dio. Quand tu lis cette parole, Quando tu leggi questa tu vas parola, avancer. tu La avanzerai. Bible dit, méditez cette parole de la loi, La Bibbia dice meditate questa parola della legge, jour et nuit. giorno e notte. Amen. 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 Ne s'éloigne pas de cette parole. Non allontanarti da questa parola. C'est ainsi que tu vas avancer. È così che tu avanzerai. C'est ainsi que tu vas È prospérer. così che tu C'est prospererai. ainsi que tu seras È vainqueur. così che tu sarai C'est vincitore. ainsi que tu seras È meilleur. così che tu sarai C'est migliore. ainsi que tu seras la tête. È così che tu sarai la testa. Alléluia. Amen. La parole de Dieu, La parola di Dio il t'amène dans les positions ti favorables. porta a una posizione favorevole. La parole de La Dieu, parola di il Dio t'amène dans la position de vainqueur. ti porta alla posizione di vincitore. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Pour ça, on dit que la parole de Dieu, c'est la grâce. Per questo dicono che si dice che la parola La di Dio è la Bible grazia. dit, ta parole, il lampe dans mes pieds, La Bibbia dice la tua parola è la lampada ai miei piedi, il lumière dans mon sentier. la luce dei miei sentieri. Je ne tomberai pas, Non cadrò mai. car ta parole, c'est la lumière de mes pieds. Perché la tua parola è la luce dei miei Quand mes piedi. pieds veulent aller dans les ténèbres, Quando i miei piedi vogliono andare nelle tenebre, mais la lumière de ta parole me mène mes pieds dans la vie de sainteté. ma la luce della tua parola mi porta i miei piedi nella luce della santità. Et la parole de Dieu, La parola di la Dio lumière dans mon sentier. è la luce del mio sentiero. Mais cela n'amène à Kotambola. Io quando camminerò nel Il mio organizza cammino, mes amis polés. la parola di Dio è La- protezione, è luce. Dans mon sentier, Nel mio sentiero, la parole du Seigneur la parola di è la Dio lumière. è la luce. Les ténèbres ne peuvent pas pénétrer Le tenebre non possono penetrare parce que la lumière. perché è la luce. Tu ne seras pas trompé. Tu non sarai, Trompé. come si dice, non sarai ingannato. Parce que la parole de Dieu est la lumière dans ta vie. Perché la parola di Dio è la luce nella tua vita. Tu ne tomberas pas dans le piège des faux pasteurs, des faux prophètes. Tu non cadrai negli inganni dei falsi profeti, dei falsi pastori. Parce que la parole de Dieu, Perché la parola c'est di une Dio grâce qui te protège. è la grazia che C'est ti une lumière qui protegge, te è la protège. luce che ti C'est une lumière qui protegge, te conduit. è la luce che ti conduce. Alléluia. La parole de Dieu. La parola di Dio Alléluia. Amen. Et une lumière. è una luce. C'est comme le bateau de Moïse. È come il bastone di Mosè. Alléluia. Amen. Il va te conduire, il va te soutenir. Ti condurrà e ti sosterrà. Alléluia. Amen. Que le Seigneur soit loué. Che il Signore sia lodato. Alléluia. On ne mérite pas la grâce. Non meritiamo la grazia. Amen. On n'achète pas la grâce. Non si acquista la grazia. Amen. Amen. C'est un cadeau. È un regalo. Amen. C'est un cadeau que Dieu donne à ses enfants È un regalo che Dio dà ai suoi figli pour qu'ils puissent les conduire. affinché possano condurli. La grâce te conduit La grazia ti conduce dans la victoire. nella vittoria. C'est l'assurance que le Seigneur te donne. È la sicurezza che il Signore ti dà. Alléluia. Amen. C'est un cadeau merveilleux que le Seigneur nous donne. È un regalo meraviglioso che il Signore ci dà. Amen. Quand on parle en général de la grâce, Quando parliamo in generale della on parle de grazia, la personne de Jésus-Christ, parliamo della Saint-Esprit, persona del Signore Gesù Cristo, Spirito Santo, qui te conduit dans tous les combats, dans toutes les batailles. che ti conduce in tutti i combattimenti, in tutte le battaglie. Alléluia. Amen. La grâce, La grazia c'est le bonheur qui t'accompagne dans toute ta vie spirituelle. è è la bontà che ti accompagna in tutte le cose della tua vita spirituale. Amen. Amen. La grâce, il te fait sortir toutes tes capacités spirituelles.
spirituelle qui est cachée dans toi. La grazia fa uscire da te tutte le capacità spirituali che sono nascoste in te. Amen. À un moment, tu n'arrivais pas à prier. Prima non riuscivi a pregare. Mais quand la grâce commence à exprimer en toi, Quando la grazia ha cominciato a esprimersi in te, tu commences à beaucoup prier. cominci a pregare tanto. Amen. Amen. Avant, tu n'arrivais pas à parler la vérité. Prima non riuscivi a dire la verità. Mais quand la grâce commence à exprimer en toi, Quando la grazia ha cominciato a esprimersi tu in commences à te, parler la cominci a vérité. dire la verità. Alléluia. Avant, tu faisais n'importe quoi. Prima facevi qualsiasi cosa così. Quand la grâce s'exprime en Quando toi, la grazia ha cominciato a esprimersi in tu te, commences à montrer votre marche chrétienne. cominci a mostrare il tuo cammino cristiano. Quand les gens ils ont regardé Paul et Barnabé, Quando le persone hanno visto, hanno guardato Paolo e Barnabas, ceux-là sont les chrétiens. hanno detto quelli sono dei cristiani. Amen. Amen. Par leur marche, Nel modo in cui loro camminavano, leur style de vie. il loro stile di vita. Alléluia. C'est la grâce. È la grazia. C'est pas Paul qui a dit appelle-nous chrétiens. Non è Paolo che ha detto chiamaci cristiani. Alléluia. C'est la grâce È la grazia qui est en eux, che era in loro, qui explanait la gloire de che Dieu. espandeva la gloria di Dio. Alléluia. Amen. C'est ça que les gens les ont dit. Ce sont les È per chrétiens. questo che le persone hanno detto quelli sono cristiani. La grâce te donne ton identité. La grazia ti dà identità, Ton identité. la tua identità. Pour cela, la Bible dit que le Saint-Esprit témoigne à nous, nous sommes enfants de Dieu. Per questo la Bibbia dice che lo Spirito Santo testimonierà che noi siamo figli di Dio. Comment il témoigne? Come fa a testimoniare? Il témoigne à nous. Lo deve testimoniare Dans in notre noi, esprit. tramite il nostro spirito. Amen. Amen. Il fait témoigner que nous sommes enfants de Fa Dieu. testimoniare dal nostro spirito che noi siamo figli di Dio. C'est là que ça commence à influencer notre Che extérieur. inizia a influenzare la nostra esteriorità. Et les gens voient. E le persone vedono Wow! che wow, Alléluia. Alléluia. Ça, c'est un chrétien. quello è un cristiano. Alléluia. Amen. La grâce part. La grazia parla. Alléluia. Amen. Nous sommes dans le psaume 23, Siamo in Salmi 23. verset 6. Salmi 23. Amen. Grâce. Grazia. Amen. Amen. Un homme de Dieu salmiste a dit, Un uomo di Dio salmista ha detto: ta grâce m'accompagnera chaque jour dans ma vie. la tua grazia mi J'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. nella casa dell'Eterno fino alla fine dei miei giorni. Alléluia. Ça, c'est un chrétien qui est converti, Questo è un cristiano che è convertito, qui témoigne qu'il vivra dans la grâce de Dieu chaque jour dans sa vie jusqu'à la fin de sa testimonia vie. che vivrà nella grazia del Signore ogni giorno della sua vita. Amen. Amen. Nous devons témoigner ça Noi dobbiamo testimoniare chaque questo jour. ogni Même giorno, quand nous sommes faibles, anche quando siamo même quand il y a beaucoup de deboli, problèmes, anche quando ci sono tanti nous problemi, devons témoigner. dobbiamo testimoniare. Je vivrai chaque jour Io vivrò ogni giorno dans la grâce du Seigneur nella grazia del jusqu'à Signore la fin de mes jours. fino alla fine dei miei giorni. Quand quelqu'un vit dans la grâce de Dieu, Quando qualcuno vive nella grazia di Dio il est toujours vainqueur. è sempre vincitore. Souvenez-vous de Job, Vi ricordate di Giobbe? tout ce qu'il a traversé. Tutto ciò che ha attraversato, Mais la grâce de Dieu était sur ma la lui. grazia di Dio era su di lui. Dieu l'a donné centuple de ce qu'il avait perdu. Dio gli ha dato il centuplo di ciò che aveva perso. Alléluia. Amen. Même problème de santé, Anche i problemi di même problème salute, spirituel, problemi spirituali, problème financier, matériel. materiali. Le Dieu de la grâce. Il Dio della grazia. La grâce est plateforme. La grazia che performa. C'est une Anche plateforme la forma, qu'on trouve tout dedans. nella quale troviamo tutto Pour all'interno. cela, nous devons confesser la grâce. Per questo dobbiamo confessare la grazia tutti i giorni. Que la grâce de Dieu. Che la grazia di Dio. Je vivrai dans la grâce de Dieu. Vivrò nella grazia di Ma famille Dio. vivra dans la grâce La mia de famiglia Dieu. vivrà nella grazia di Dio. Jusqu'à ce que le Seigneur viendra. Fino a quando il Signore verrà. Jésus a dit, Gesù ha detto: si vous ne servirez pas se l'Éternel, non servirete moi et l'Eterno, ma maison nous servirons l'Éternel. noi serviremo, io e la mia casa serviremo l'Eterno. Alléluia. Amen. C'est par la grâce
grâce. è per la Tu grazia. peux conserver ta famille dans la grâce. Puoi conservare la tua famiglia nella grazia. La grâce, c'est le seul moyen que tu vas voir ta famille d'être élevée. La grazia è l'unico strumento con cui tu vedrai la tua famiglia elevarsi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Matthieu 27, Matteo 27, 51. 51. Voile déchirant. La tenda si strapperà. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La Bible dit quand Jésus a crié sur la croix, La Bibbia dice quando Gesù ha gridato sulla croce, la voile qui séparait il velo che separava le lieu saint et le lieu très saint il luogo santo dal luogo était santissimo déchiré. si è squarciato. Ça veut dire quoi? Cosa vuol dire? Il nous a donné Ci ha dato accès d'entrer dans le trône de Dieu. l'accesso di entrare nel trono di Dio. Bien-aimé. Carissimi, Alléluia. amen. Tu peux écrire ici en bas Se puoi scrivere qui sotto, la grâce d'accès. la grazia di accesso. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand le Seigneur Jésus a crié, Quando il Signore Gesù ha gridato, la Bible dit que la voile qui séparait le lieu saint et très saint était séparée. la Bibbia dice che il velo che separava il luogo santo dal luogo santissimo si è squarciato. C'est là que nous avons eu la grâce È lì che abbiamo ricevuto la de grazia s'approcher devant la trône di de Dieu. approcciarci davanti al trono di Dio. Pour cela, la parole de Dieu dit, Per questo la parola di Dio celui qui dice: approche de moi, j'approcherai à colui lui. che si avvicina a me, io mi avvicinerò a lui. Mais ce n'est pas seulement que Ma non è soltanto che nous avons entré devant le Seigneur, siamo entrati, abbiamo avuto accesso davanti al Signore, mais le Seigneur lui aussi dit, me voici. ma il Signore dice anche lui: eccomi. Amen. Alléluia. Amen. Parce que Perché l'ancienne alliance, l'unica alleanza, nella vecchia alleanza, seulement les souverains sacrificateurs, ils devaient entrer soltanto il sacrificatore più anziano poteva entrare pour aller implorer pour les péchés ou pour les peuples. per andare a implorare per i peccati del popolo. Amen. Amen. Mais le Seigneur Jésus-Christ, Il Signore Gesù Cristo c'est lui le souverain è sacrificateur. lui il sovrano sacrificatore. Il a rentré une fois. È entrato una volta Il a brisé cette mur e ha bruciato questo qui nous muro sépare avec le che ci Seigneur. separava dal Signore. Il dit maintenant, E dice tu adesso: peux approcher devant la trône de tu Dieu. puoi approcciarci davanti Il è al trono tuo del papà. Signore. È tuo padre. Pour cela, on a dit ici, Per questo che abbiamo le detto Saint-Esprit qui, témoigne que nous sommes enfants de lo Spirito Dieu. Santo testimonia che siamo figli di La Dio. servante de Dieu a chanté ici. Io ho cantato, la serva di Dio ha cantato: Alléluia. Abba. Abba, Abba Père. Abba Padre. Alléluia. Amen. Cet strappato italiano. No? Strappato. Il velo si è déchiré, il velo si è strappato. Amen. Amen. Ça nous a permis Ci ha permesso de vivre di vivere dans la divinité glorieuse de Dieu qui a nella créé la terre. divinità gloriosa in questa terra. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pour cela, Per questo tu as la capacité hai la capacità d'appeler les choses qui n'existent pas l'existence di dans ta chiamare vie. le cose che non esistono all'esistenza nella tua vita. Tu peux prophétiser pour ta femme, Puoi pour ton mari. profetizzare per tua moglie o tuo marito. Tu peux dire les bonnes choses pour tes enfants. Puoi dire buone cose per i tuoi figli. Parce que tu vis dans l'alliance de Dieu. Perché tu vivi nell'alleanza di Dio. Tu as accès d'aller dans le trône de Tu hai Dieu. l'accesso di andare al trono di Tu es Dio. capable de participer aux réunions du Tu sei ciel. capace di partecipare alla riunione del cielo. Alléluia. Amen. Tu es capable d'aller, Tu sei capace di andare aller au trône de Dieu. al trono di Sans Dio personne te dit, ne rentre pas. senza che nessuno ti dica non puoi entrare. Tu puoi entrare. Amen. Amen. Et sans rendez-vous. Senza appuntamento. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Si tu vas aller chez un ministre, un président du pays ici, Se tu vai da un ministro, da un presidente di un paese qui, tu dois avoir le rendez-vous. tu devi prendere appuntamento. Alléluia. Amen. Mais regarde ce que Jésus-Christ a fait sur la Ma croix. guarda quello che Gesù Il Cristo nous ha a fatto sulla donné croce. l'accès Ci ha dato accesso d'aller di andare
devant la trône divine de Dieu. davanti al trono divino di Dio. C'est lui qui a créé le ciel et la terre. Colui che ha creato il cielo e la Qui donne terra. la vie. Colui che dà la vita. Tu es capable d'aller sans rendez-vous. Tu sei capace di andare senza appuntamento. Alléluia. Amen. Ça c'est la grâce. Questa è la grazia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc tu peux changer l'atmosphère de ta vie. Quindi tu puoi cambiare l'atmosfera della tua vita Parce que tu as l'accès d'entrer devant perché le tu trône hai de Dieu. accesso di entrare nel trono di Dio. Vous n'avez pas besoin d'un pasteur. Non hai bisogno di un Vous n'avez pastore. pas besoin d'un Non hai prophète. bisogno di Vous un n'avez pas profeta. besoin d'un roi. Non hai bisogno di un Vous re. n'avez pas besoin. Non hai bisogno. Parce qu'en toi, Perché in il y a le te c'è il Saint-Esprit. Spirito En Santo. toi, In te tu as l'accès d'aller au tu trône hai de Dieu. l'accesso di entrare e andare al trono di Dio. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ephésiens 2, verset 4 à 9. Efesini 2, versetto 4 a 9. Efesini 2, versetto 4 a 9. Et après, c'est Romains 3, 19 à 24. E poi dopo è Romani 3, da 19 a 24. Alléluia. Amen. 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 Est-ce que quelqu'un peut lire? Leggo nei nomi di Gesù. Ephésiens 2, 4 à 9. Efesini 2, 4 a 9, la parola di Dio dice: ma Dio, ricco di misericordia, per il grande amore con il quale ci ha amato, da morti che eravamo per le colpe, ci ha fatto rivivere con Cristo. Per grazia siete salvati. Con Lui ci ha anche risuscitato e ci ha fatto sedere nei cieli in Cristo Gesù per mostrare nei secoli futuri la straordinaria ricchezza della sua grazia mediante la sua bontà verso di noi in Cristo Gesù. Per grazia infatti siete stati salvati mediante la fede. E ciò non viene da voi, ma è dono di Dio, né viene dalle opere perché nessuno possa vantarsene. Amen. Alléluia. Amen. La grâce, La c'est un grazia don è un qui ne dono vient pas de nous. che non viene da noi, C'est un don que Dieu è un dono che nous a Dio apporté. ci ha Dans dato. cette grâce, In quella la parole grazia, dit ici, la parola di Dio ci cette dice: grâce nous a permis de vivre dans le lieu céleste avec Dieu. questa grazia ci ha dato l'opportunità di vivere nei luoghi celesti con Dio, Malgré nous sommes sur la terre, anche se siamo nella terra, nous sommes citoyens du ciel. siamo cittadini del cielo. Vous êtes spécial Voi siete speciali parce que vous avez la grâce du Seigneur perché en vous. avete la grazia del Signore in Vous voi. êtes pas n'importe Non qui. siete chiunque. Alléluia. Amen. Voilà le pouvoir de la grâce. Ecco il potere Voilà della la grazia. qualification de la Ecco grâce. la qualificazione della grazia. Toute qualification de la grâce te donne. Tutte le qualifiche che la grazia ti dà. Donne-moi le verset 4. Il versetto 4 di Efesini, Non, Ephésiens 2, toujours verset 4. versetto 4. Ma Dio, ricco di misericordia, Amen. amen, Mais Dieu, plein de quoi? misericordia, pieno di misericordia. Alléluia. Plein de quoi? Pieno di cosa? Donc celui qui vit dans la grâce de Quindi Dieu, colui che vive nella grazia di il Dio, vit dans la miséricorde de Dieu. vive nella misericordia di Dio. Alléluia. Il vit dans la miséricorde de Dieu. Vive nella misericordia di Dio. Famille nous va pouvoir lire les choses ma vie nzamba. Nzamba nzamba alors. La tua famiglia non può perdonarti se fai qualcosa di male, però Dio Bakalina ukanga dice, ici la kate. ti hanno dato, sono incavolati con te e non finisce mai questo dolore. Le Dieu de la Il miséricorde. Dio della misericordia. Il te fait la miséricorde dans la grâce du Seigneur. Lui ti fa dare la misericordia della grazia Mais del il faut que tu Signore. vis dans l'alliance du Seigneur Ma tu Jésus. devi vivere nell'alleanza del Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. On ira sur le verset 5. Versetto 5. Da morti che eravamo per le colpe, Amen. Dans les morts qu'on était, donc nous étions les morts. noi eravamo morti. Nous étions considérés morts. Eravamo considerati morti. Nous n'avons pas même de valeur à nous. Non avevamo neanche del valore noi. Alléluia. Ci ha fatto rivivere con Cristo. Il nous fait vivre avec Seigneur Jésus. Ci ha fatto rivivere con Cristo Gesù. Amen. Amen. Il nous fait vivre. Ci fa vivere. C'est lui qui nous fait revivre encore. Colui che ci fa rivivere ancora. Amen.
Amen. Ça veut dire quoi? Nous Cosa vuol étions dire? morts. Eravamo morti. Le Seigneur Jésus-Christ est venu par sa grâce. Il Signore Gesù Cristo è venuto per la sua Il grazia. a crié comme de Lazare. Ha gridato come ha gridato la Lazare, sors! Lazzaro, esci. Où il était mort, Lì dove era morto il a ressuscité. è Il risuscitato. est venu à la vie. È venuta la vita. C'est ça le pouvoir de Questa è la la grâce. potenza della grazia. Alléluia. Amen. Il a trouvé cette femme, elle était morte. Ha trovato questo figlio che era morto Saïda Koum. e ha detto che Saïda Koum. sai Takum, Lève-toi. alzati. Même Makabwe Koufa la Bomo, il a eu Anche quello che è morto nella tua vita, nella tua anima, Dio ha la capacità di rialzarti. Quelli che ti dicono che tutte le cose ormai sono brutte, ormai l'età è avanzata, non c'è niente da fare, le leggi sono cambiate, ma La grâce. la grazia, La grâce. la grazia, La grâce. la grazia Ils ont pas mis la mine ou mis balai. è come un'arma Sono doppio racchetto taglio. con ratete. Se va da questa parte non mancherà. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Ah, alléluia. Amen. Alors, les chrétiens dépendent de la grâce de Dieu. I cristiani dipendono dalla grazia di Dio. Les chrétiens I cristiani dépendent de la grâce de Dieu. dipendono dalla grazia di Dio. Ma sœur, Sorella, mon frère, mio fratello, toi et ta famille, tu e la tua famiglia vous dépendez de la grâce de Dieu. dipendete dalla grazia di Dio. Vous ne dépendez pas de la système social de ce monde. Non dipendete dal sistema sociale di questo mondo. Vous ne dépendez pas des systèmes militaires au commun dans ce monde. Non dipendete dal sistema militare di Mais questo vous mondo. dépendez, vous dépendez de la grâce de Dieu. Ma dipendete dalla grazia di Dio. Amen. Amen. Celui qui dépend de la grâce de Colui Dieu, che dipende dalla grazia di Dio, la Bible dit, la Bibbia dice, le juste ne vivra pas. i giusti vivranno per. Le juste ne vivra pas. I giusti vivranno per fede. Amen. Amen. C'est ça. È questo. Vivre dans la grâce du Seigneur. Vivere nella grazia del Signore. Il faut que tu confesses. Tu devi confessare. Moi et ma famille, Io e la mia famiglia nous dépendons de ta grâce, Seigneur. dipendiamo della tua grazia, Signore. Alléluia. Amen. Moi avec mes frères, mes sœurs, Io con i miei fratelli, le mie sorelle, moi avec moi, mes cousins, mes cousines, i miei cugini e le mie nous cugine, dépendons de la grâce de Dieu. dipendiamo della grazia di Dio. Confesse ça. Confessalo. Confesse ça. Confessalo. Amen. Amen. Même pour nos enfants, Anche per i nostri figli, même tels qui sont petits, anche quelli che sono piccoli, confesse confessa questo. chaque jour. Ogni Avant giorno. que tu sortes dans la maison, Prima di uscire da casa Signore. tua, Signore, moi et ma famille, io e la mia famiglia nous dépendons de ta grâce. dipendiamo della tua grazia. Que ta lumière éclaire notre Che famille. la tua luce illumini la mia famiglia. Même tes enfants, ils sont déjà grands, chacun vit dans sa vie. Anche se i tuoi figli sono ognuno per la sua vita, vivono già da soli, Mais toi, tu dois confesser tout ma tu devi sempre confessare questa parola. chaque jour. Ogni giorno. Quand tu sors pour chercher le travail, Quando tu esci per andare a cercare lavoro, Seigneur, je dépends de ta grâce. Signore, io dipendo dalla tua Je grazia. sors ce matin, Io oggi esco, que ta grâce che la tua grazia me suffit. mi basta. Amen. Amen. Même dans les problèmes de santé, Anche nei problemi di salute. chaque jour, tu vas aller voir le docteur. Ogni giorno vai dal Seigneur, dottore. je Dici, dépends de ta grâce. io dipendo dalla Non tua pas le grazia. système médical. Io non del sistema medico. Mais je compte Io conto et je dépends. e dipendo dalla tua grazia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est là, c'est 1 Pierre 5, verset 5. Questo è 1 Pietro 1 Pierre 5, verset 5. 1 Pietro 5, versetto 5. Alléluia. Alléluia. Amen. 1 Pietro 5, versetto 5. Alléluia. Leggo nel Gesù. Anche voi, giovani, siate sottomessi agli anziani. Rivestitevi tutti di umiltà gli uni verso gli altri, perché Dio resiste ai superbi, ma dà grazia agli umili. Amen. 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 Alléluia. Amen. Dieu fait grâce à ceux qui sont humbles. Dio fa grazia a coloro che sono umili. Amen. Amen. Tu veux être élevé, Vuoi essere alzato? tu dois être humble. Devi essere umile.
Alléluia. Amen. Tu veux voir la bonté de Dieu dans ta vie. Vuoi vedere la bontà di Dio nella tua vita? Tu dois être humble. Devi essere umile. Alléluia. Amen. La humilité précède la gloire. L'umiltà precede la gloria. Amen. Amen. Être humble. Essere umili. Humble. Umili. Dans l'attente. Nell'attesa. Amen. Amen. Même ça dure. Anche se dura tanto. Ne compromisez pas. Non compromettere. Vis dans la humilité. Vivi nell'umiltà. Vis dans la grâce. Vivi nella Dans la grazia. patience. Nella pazienza. Le Seigneur de la grâce. Il Signore della grazia. Et sa grâce parlera. E la grazia sua parlerà. Alléluia. Amen. Dieu résiste aux orgueils. Dio resiste agli orgogliosi. Des orgueils qui n'ont pas réussi. Gli orgogliosi che non sono riusciti Des gens qui n'ont pas de patience. sono persone che non hanno pazienza. Alléluia. Amen. Les gens veulent avoir plus vite que possible. Le persone vogliono avere tutto più velocemente Ou les gens possibile. veulent avoir d'une manière différente. Le persone vogliono avere in maniere diverse. Alléluia. Amen. Mais la Bible dit Ma la Bibbia dice être humble, essere umili, attendre aspetta dans le temps du Seigneur. nel tempo del Dans sa Signore, grâce. nella sua grazia Il va te lever. ti alzerà Il va te lever. Ti alzerà. Il va lever ta e famille. sarà la Il tua va lever tes famiglia enfants. e i tuoi figli. Alléluia. Amen. Ta vieillesse sera forte. La tua vecchiaia sarà forte. Amen. Amen. Il te donnera la force comme celle du buffle. Ti darà una forza come quella di un toro. Il te donnera la vol comme celle du aigle. Ti darà la forza come quella di un'aquila. Alléluia. Amen. Tu vis dans la humilité. Vivi nell'umiltà. Être humble Essere umili dans l'attente nell'attesa que la grâce de che Dieu la grazia di Dio parle dans ta vie. parli nella Parle tua dans ta vita, parli famille. nella tua Parle famiglia, dans ta vie spirituelle. parli nella tua vita spirituale. Alléluia. Amen. Beaucoup de temps. Amen. Alléluia. Amen. Nous parlons, c'est la grâce, La grazia c'est l'amour de Dieu è l'amore di Dio, se répand sur l'homme sans mériter. si spande, è l'amore di Dio che si spande sull'uomo senza meritarlo. Alléluia. Amen. La grâce, La grazia c'est l'amour de Dieu è l'amore di Dio qui se répand che si espande sur l'homme sull'uomo sans mériter. senza meritarlo. Nous avons bon mot, quand nous avons mérité, on peut la mailler, non pour la quitter qu'on a eu. Tu Non. pensi di essere in vita perché sei più bello o perché sei più intelligente? No. Tu pensi che siccome lavori è per Non, c'est ça la forza, gloire en Zambé. tutto è per grazia di Dio. Alléluia. Amen. Tu es marié par la grâce de Sei Dieu. sposato per la grazia di Dio. Tu peux avancer par la grâce de Tu Dieu. puoi avanzare per la grazia di Tu Dio. vis dans la grâce de Tu Dieu. vivi nella grazia di Il y a Dio. des gens plus forts, plus intelligents que Ci toi. sono persone più forti, più intelligenti di Plus te, beaux, plus belles que più toi. belle di Ils sont te. morts Sono aujourd'hui. morti Tu es en oggi. vie, toi. Tu sei in vita. Tu penses que tu le dépasses. Tu pensi di essere più di loro? C'est ça la grâce de Dieu. Questa è la grazia di Dio. La grâce de Dieu. La grazia di Dio Et sopali la caponto. si riversa su qualcuno. Osa pour mériter tes mains. Au komi sikawana. Non lo meriti, ma sei arrivato in quel posto. Osa pour mériter tes mains. Ben yo mwana na nzambe. Non meriti, ma ti chiamano figlio di Dio. Alléluia. Amen. C'est la grâce. È la grazia, Sans mériter. senza meritare. Jérémie 31, verset 2 à 3. Geremia 31, versetto 2 a 3. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pendant que vous lisez Jérémie, Prima che mentre leggete Geremia, souvenez-vous, vi ricordate ce brigand à la croix, questo brigante alla premier croce, l'homme primo uomo qui rentre avec le Seigneur Jésus en paradis. che entra col Signore Gesù Cristo in paradiso. Le bandit sur la croix, Il bandito alla un croce, brigand, un brigante, amoni mokonzi na nzambe, ha visto la gloria di Dio in un minuto troppo veloce. ajenaka mokolo moko te, Non ha avvicinato neanche un atalaki toka giorno, Bible te, non ha mai letto la atali Bibbia, kotoka mabonza te, non ha mai messo mokolo l'offerta, wana ekulusu, ma quel giorno alla croce elonga na yo na bokonzi na nzambe. è entrato in cielo col Signore. Est-ce qu'il méritait aller au ciel? Meritava di andare in cielo? Non. No.
Alléluia. Amen. C'est ça la grâce de Dieu. Questa è la grazia di Dio. On ne mérite pas ça. Non la meritiamo, On n'achète pas non la ça. acquistiamo. Il nous fait grâce Ci fa la grazia par sa bonté. per la sua bontà. Alléluia, ma soeur. Geremia 31:2. Così dice il Signore: ha trovato grazia nel deserto un popolo scampato alla spada. Israele si avvia a una dimora di pace. Alléluia. Amen. Encore, ma soeur. Da lontano mi è apparso il Signore, ti ho amato di amore eterno, per questo continuo a essere fedele. Amen. Amen. Alléluia. Amen. C'est la grâce de Dieu. La grazia di Dio. C'est la grâce de Dieu. È la grazia di Dio. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La grâce de Dieu t'amène à la vie. La grazia di Dio ti porta alla vita. Amen. Amen. On nous raconte un enfant, Ci raccontano che un bambino, pendant que Paul prêchait la parole, mentre Paolo predicava la parola, lui il était vers la fenêtre. lui guardava verso la finestra. Il s'est sommeillé, Si è addormentato, il est tombé, è caduto, il est mort. è morto. Amen. Amen. Et Paul, E Paolo ils ont pris cet enfant. ha preso questo bambino, l'ha portato, Amen. Il fait sortir tout le monde. ha fatto uscire tutte le Il a persone, prié ha pregato pour cet enfant per questo de bambino revenir à la vie. e lui è venuto in vita di Amen. nuovo. Cet enfant présente un chrétien qui est distrait, qui dort. Amen. Questo bambino rappresenta un cristiano che è distratto, che dorme. Amen. Amen. C'est un chrétien qui ne comprend pas la grâce qu'il a. È un cristiano che non comprende la grazia che ha. Amen. Amen. En ce moment-là, quand Paul il parlait, In quel momento, quando Paolo parlava, cette image présente un chrétien avec Dieu. questa immagine rappresenta un cristiano con Dio. Quand un chrétien est distrait, Quando un cristiano è distratto, quand un chrétien ne comprend pas comment, il ne comprend pas la valeur de la grâce, quando un cristiano non comprende il valore della grazia, il tombe, il meurt. cade e muore. Amen. Amen. Mais cet enfant, il est revenu à la vie. Ma questo bambino è ritornato in vita. C'est ça qu'on appelle la seconde chance. Questa si chiama seconda chance, Mais nous, on appelle ça la grâce. ma noi la chiamiamo Et cet enfant, grazia. il veut venir à la vie. E questo bambino è tornato in vita. Alléluia. Amen. Le Seigneur veut que nous soyons vigilants Il Signore vuole che noi siamo vigilanti à cet appel de grâce. in questa chiamata di grazia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. La grâce te donne la force de prier. La grazia ti dà la forza di pregare. La grâce te donne la force de marcher à la crainte, à l'obéissance, à la Ti sanctification. dà la forza di camminare nel timore, nell'obbedienza e nella santificazione. Alléluia. Amen. Parce que la grâce, c'est la route. Perché la grazia è la strada, Parce que la grâce, c'est le Seigneur Jésus-Christ. perché la grazia Il è a il dit, Signore Gesù Je Cristo, suis le chemin. che ha detto io sono La la verità via, e la la vita. verità e la vita. Amen. Amen. Quand tu rentres dans cette chemin, Quando tu entri in questa via, tu es sauvé. sei salvato, Tu es protégé. tu sei protetto. Amen. Et Amen. vous connaîtrez la vérité vous Affranchirà. la grâce. Conoscerete la verità e la verità vi Amen. libererà. Parce que la loi condamne, Perché la legge condanna, mais la grâce donne la vie. ma la grazia dà la vita. Alléluia. Amen. Le Seigneur Jésus-Christ, il est notre grâce. Il Signore Gesù Cristo è la nostra grazia. Pour cela, nous sommes appelés enfants de Dieu. Per questo siamo chiamati figli Pour di cela, Dio. on nous appelle, nous sommes plus que vainqueurs. E per questo ci chiamano e ci dicono che siamo più che vincitori. Alléluia. Amen. On va prier. Pregheremo Chacun dit, Seigneur, fais-moi la e grâce. che ognuno dica: Signore, fammi la grazia. Là, moi, je ne comprends pas. Dove non capisco, Fais par ta grâce que je puisse comprendre. che per la tua grazia io possa capire. Là, moi, je n'arrive pas. Là dove non arrivo, Fais que par ta grâce, je puisse arriver. fai che per la tua grazia io possa Ce que arrivare. je n'arrive pas Quello che non riesco à voir, a vedere, fais que par ta grâce, je puisse avoir. fai che per la tua grazia io riesca a vedere. Même pour les santé physique, Anche per la même fisica, matérielle et financière, materiale e finanziaria, même pour ta vie spirituelle. anche per la tua vita Seigneur, spirituale. fais-moi la grâce. Signore, fammi grazia. Nous prions. Preghiamo. Alléluia. Alléluia. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur,
Mi è arrivato un pensiero nella testa. Nous allons prier pour apôtre Emmanuel. Pregheremo per l'apostolo Emanuele. Et nous allons prier pour évêque Martin Yongo. E pregheremo anche per l'apostolo Martin Yongo. Yongo. Nous allons prier pour le pasteur Makila. Pregheremo per il pastore Makila. Nous allons prier aussi pour le pasteur Dovin qui est venu de Fribourg. E pregheremo anche per il pastore Davin che è venuto dal Et nous allons Friburgo. prier pour le pasteur Johnny. E il pastore Johnny. Les gens qui sont venus, tous les serviteurs ils étaient ici le 26. Tutti i servi che sono venuti qua il Nous 27. devons être reconnaissants Dobbiamo essere riconoscenti pour leur présence à Céleste le 27. per la loro presenza in questo luogo il 27. Et nous prions le Seigneur pour eux, que le Seigneur nous fait la grâce. Preghiamo per loro affinché il Signore gli faccia grazia. Amen. Nous prions. Amen. Preghiamo nel nome di Gesù. Recommande ta famille, dis Seigneur, Raccomanda la tua famiglia, di ta Signore, grâce. la tua Ma grazia. famille soit immergée dans ta Che la grâce. mia famiglia sia immersa nella tua grazia. Alléluia, tu prieras. Prega nel nome di Gesù. Alleluia. Bondela pour la Prega, prega per la tua famiglia. Prega per la tua casa. Chiedi l'aiuto del Signore. Che siano nella gloria del Signore. Ovunque loro siano, che possano vedere la bontà di Dio. Ta grâce dans ma famille, ta grâce dans ma femme, ta grâce dans mes enfants, Seigneur. Je vais que vous puissiez expérimenter ta grâce, Seigneur. Alléluia. Grâce de la carte. Grâce de la carte. Nous avons la famille, nous avons la maladie, nous avons la famille, nous avons la Nous allons prier pour notre église, notre assemblée. Pregheremo per la nostra chiesa, per la nostra Nous assemblea. allons implorer la grâce de Dieu. Imploreremo la grazia di Dio su questa Et assemblea. tout cet esprit qui freine l'église Che tutti gli spiriti che frenano la chiesa pour ne pas avancer, per non avanzare, qu'ils soient neutralisés che siano neutralizzati par la puissance glorieuse du Seigneur Jésus-Christ, per la potenza gloriosa del Signore par la Gesù grâce du Cristo e Saint-Esprit. per la grazia dello Spirito Priez pour la Santo. croissance. Prega per la crescita della Demande la chiesa. grâce pour je prie pour notre assemblée, papa, dans le nom de Jésus-Christ. Ta grâce pour exprimer dans notre assemblée tout esprit qui a fait, qui
Comble, Seigneur, la croissance de cette église. Les frères au nom de Jésus. Toute foi qui est semée de cette église soit prise au nom de Jésus. Le feu de l'Éternel, le feu de Dieu, brille, brille, brille. Au nom de Jésus. Prega per questa assemblea nel nome di Gesù. Non, il faut ici qui sont les femmes qui vont révolutionner. Delle donne che rivoluzioneranno. Ici, il sortira des hommes qui vont révolutionner. Usciranno degli uomini che perfezioneranno. La réveil de Suisse va venir à cette église au nom de Jésus. Il risveglio della Chiesa della Svizzera partirà da questa Chiesa. La grazia di Dio. Dans notre église. Ta grâce, Seigneur. Ta grâce pour s'exprimer dans notre église. Ah, nous refusons tout esprit des ténèbres. Nous refusons toute puissance de la sorcellerie, de l'occultisme qui freine cette église. Qui soit loin au nom de Jésus-Christ. Nous libérons, nous prions, Seigneur, que les ciels s'ouvrent, que notre église vive cette saison au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Nous avons dit non à la stérilité de cette église. Abbiamo detto no alla sterilità in questa Chiesa. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Toute puissance de l'ennemi. Tutte le potenze del nemico. Dell'occultismo. Della magia. Della stregoneria. Che controllano questa Chiesa. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Toute personne qui rentre dans cette Tutti église, quelli che entreranno in questa il Chiesa faut qu'ils trouvent la solution. devono trovare la Parce que soluzione. Christ, il est vivant. Perché Cristo è vivente. La Bible dit que tout genou fléchit devant lui. La Bibbia dice che tutte le ginocchia si inginocchiano davanti a Signore e che tutte le lingue confesseranno che Lui è Il est au Signore. droit du Père. Lui è alla destra del Padre Il intercède pour cette e église. intercede per questa Chiesa. Ceux qui rentrent dans cette Colui église, che entra in questa il Chiesa a trouvé la solution. troverà la Au soluzione. nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Au nom de Nel nome di Jésus. Gesù. Au nom de Nel nome di Gesù. Que la puissance glorieuse du sang de E la Jésus potenza gloriosa del sangue di Gesù. libère cette église. Libera questa Chiesa. Au nom de Nel nome di Jésus. Gesù. Au nom de Nel nome di Jésus. Gesù. Toutes les images Tutte occultistes le immagini occulte semées dans cette église, che sono in questa nous Chiesa. le brisons au nom de Le Jésus-Christ. bruciamo nel nome di Gesù. Que le feu de Che il fuoco l'Éternel dello Spirito Santo descend. riscende, Brille. scende, brucia, brucia. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Oh, cara gloria a Dio. Prega gloria a Dio. Prie encore. Prega ancora. Dis, la grâce de Dieu Che la grazia di Dio soutient tous les mamans de cette sostieni église. tutte le mamme di questa Que Chiesa les mamans de cette e che église le mamme di questa Chiesa soient modèles, siano un modello, qu'ils soient différents. siano diverse Au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Priez. Prega nel nome di Priez. Gesù. Priez. Là où papa, je prie. Je prie pour tous les mamans de cette église. Qu'ils soient modèles différents dans le nom de Jésus-Christ. Qu'ils soient excellents. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Oh, nous sommes dans la bango. Et quand dans la bango, la ecclesia. Pas dans la différence. Na kanto moyo. Na mukimo biba. Koteso bakosala. Bamona loboko na Nzambe. Bamona elemo na Nzambe kati na bango. Na kombo na Yesu. Les femmes excellentes, les femmes exemplaires, Nous allons prier encore. Pregheremo Nous allons ancora. demander la grâce du Seigneur Chiederemo la grazia di pour nos frères et Signore sœurs qui ne viennent plus à l'église. per i nostri fratelli e sorelle che non vengono in chiesa. Que le Seigneur les touche, Che il Signore li tocchi leur cœur, il loro cuore afin qu'ils viennent adorer le Seigneur. affinché vengano ad adorare il Signore.
Priez, demandez la grâce. Pregate, Si tu pregate, connais chiedete la quelqu'un, grazia. Se conosci qualcuno, tu peux citer son nom. puoi anche citare il Si suo tu connais nome. le nom de frère de famille de quelqu'un, tu peux Se citer. tu conosci il nome di qualcuno, prega per questa persona. Tu sei intercessore per questa persona. Davanti al trono del Signore. Abraham a intercédé pour l'autre. La Bible dit même l'autre. Il ne pouvait pas sortir, les anges sont venus pousser dehors. Mais par la puissance du Saint-Esprit, qui pousse nos frères et sœurs, ils ont quitté l'église de revenir à l'église. Prions, alléluia. Mes frères et sœurs, vous êtes à la maison, que la grâce de Dieu vous localise au nom de Jésus-Christ. Revenez encore devant la gloire de Dieu au nom de Jésus-Christ. Vous faire la paix au nom de Jésus-Christ. Revenez, que votre cœur devienne fort au nom de Jésus-Christ. Que la première de Dieu vous localise au nom de Jésus-Christ. Revenez ensemble encore au nom de Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Tu sais, dans ce monde, Sapete, in questo mondo on peut t'enlever la tunique, possono toglierti la tunica, mais la grâce de Dieu qui est en toi, ma la grazia di Dio che è in te, personne ne peut enlever ça. nessuno può toglierla. La Bible nous donne beaucoup d'exemples, La Bibbia ci dà molti esempi, même des femmes qui étaient dénigrées. anche delle donne che erano state denigrate, umiliate. Mais une femme dénigrée, il pouvait devenir un évangéliste. Ma una donna che era stata umiliata poteva diventare un evangelista. Amen. La femme samaritaine. La donna samaritana. Il était constaté, tout le monde il connaissait la vie qu'il portait. Lei, tutti conoscevano la vita che lei aveva. Amen. Amen. Mais quand il a rencontré la grâce, Ma quando ha incontrato la grazia l'a changé. l'ha Son cambiato. image. Il suo Que immagine. le Seigneur vous change votre Alleluia. Che il image. Signore cambi la vostra immagine nel nome di Gesù Cristo. Que la grâce de Che Dieu, la grazia di Dio, par le nom de Jésus-Christ, nel nome di Gesù par Cristo, la puissance du la Saint-Esprit, potenza dello Spirito Santo, change votre image. cambi la vostra immagine. Change l'image de votre famille. Cambi l'immagine della vostra famiglia. Au nom de Nel Jésus. nome di Gesù Cristo. Soyez excellents avec Siate le Seigneur Jésus-Christ. eccellenti col Signore Gesù Cristo. Au nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Au nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Expérimentez la grâce de Dieu. Sperimentate la grazia di Vivre Dio. la grâce de Dieu. Vivete le grazie di Dio. Marchez avec la grâce de Dieu. Camminate con la grazia di Dio. Au nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Parlez avec la grâce de Dieu. Parlate con la grazia di Dio. Aimez avec la grâce de Amate Dieu. con la grazia di Dio. Au nom de Nel Jésus. nome di Gesù Au Cristo. nom de Nel Jésus. nome di Gesù Cristo. Père Seigneur, je te remercie. Padre Signore, ti C'est le moment ringrazio que tu nous as accordé, per questo Seigneur, momento che tu ci hai dato, de la parole, Seigneur. della tua parola. Sois béni, sois Sia exalté, benedetto, sia Seigneur. esaltato. Malgré ce pas fini, Nonostante non sia à finito, cause du temps, a Seigneur. causa del tempo, Mais nous te Signore, bénissons, ma noi Seigneur. ti benediciamo, Ti rendiamo grazie, Signore. Signore. Ti rendiamo A grazie, tutte Signore. choses. In ogni Que soit cosa, toute la gloire, c'è la gloria, l'honneur, l'onore e majesté, la maestà. au nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Che il Signore vi benedica. Amen. Amen. Alleluia. Dio sia lodato. Amen. Che la sua parola ci ha reso grazie. Amen. Alleluia. Amen. Siamo nella fine. Io benedisco il Signore sulla sua parola. Veramente dimoriamo nella grazia del Signore. Amen. La grazia del Signore è come un bastone che è dietro di te. Quando è disposto a destra, Lui ti fa ritornare nella via. Ti vai a sinistra, Lui ti fa tornare. Non perdiamo la grazia del Signore. Amen. Alleluia. Siamo alla fine del culto. Alla fine abbiamo bisogno di 2-3 minuti. Pastor Pablo, Pastor Vola, anziano Mavatala, anziano Charles e io per un avvertimento della nostra Chiesa. Amen. Qualche annuncio fra di noi. Amen. Alleluia. Senza tardare, se possiamo mettere in piedi, siamo nel fine del culto. Amen.
Sappiamo che, come ha detto Pastor Volà, che il Pastor Giorno è qua in viaggio, veramente il Signore che è andato con loro e sarà anche il Signore che tornerà con loro. Amen. Noi pregheremo per il loro ritorno e applichiamo il Salmo 121, versetto 8. È Dio di uscita e Dio anche di entrata. Amen. È Dio che è uscito con loro e Dio che entrerà anche con loro. Chiederemo il sangue di Gesù, gli angeli e protezione di Signore, che li protegge come in andata anche in ritorno. Loro rientro a casa e glorificheremo il Santo Signore. Amen. Alleluia. Senza tardare chiamo Pastor Gola che ci guiderà nelle queste preghiere del Salmo 121, versetto 8 e al fine del nostro culto ci lascerà nei mani del Signore per il nostro ritorno. Amen. Alleluia. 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 Amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Preghiamo tutti per il ritorno di Pastor John. Éternel Papa, nous prions que tu bénisses, Seigneur, ton serviteur, Seigneur, toi qui vas bénir, Seigneur, et tu reviens avec au nom de Jésus. Que ta paix, Seigneur, soit sur nos serviteurs et ta serviteur, au nom de Jésus-Christ, et ta paix soit sur sa famille, au nom de Jésus-Christ. Sois glorifié par Dieu, tu es merveilleux. Et sur toute la gloire au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Éternel Père de gloire, je te bénis parce que tu es bon, tu es merveilleux. Ti benedico perché sei buono e meraviglioso. Toi qui nous avons bénis, Seigneur, ce matin, Tu che abbiamo benedetto questa mattina pour être dans ta présence, per essere Seigneur, nella tua presenza, Signore. par ta grâce Per excellente, la tua Yahweh, grazia eccellente, Yahweh, nous te disons ti merci. diciamo grazie. Et nous confions notre retour en E tes confidiamo il mains. nostro ritorno nelle tue Et sante nous mani. confions aussi notre semaine E en tes confidiamo mains. anche la nostra settimana nelle tue Et sante nous confions mani. aussi la dimanche prochaine E la en tes domenica prossima mains. nelle tue sante mani. Que ta faveur Che il tuo divine, favore, ta Signore, grâce la tua souveraine, grazia sovrana, qu'il puisse nous protéger, nous che puisse possa nous conduire, proteggerci, condurci, qu'il puisse exprimer dans notre vie. che possa esprimersi nelle nostre vite. Nous te disons Ti merci diciamo grazie dans toutes choses, in ogni cosa, dans le nom précieux et glorieux de nel nome Jésus-Christ, prezioso e glorioso di Gesù Cristo, par la puissance de ton dalla potenza dello Saint-Esprit, Spirito Santo, te disons merci. ti diciamo grazie. Bon dimanche et bonne semaine au nom de Jésus-Christ. Buona domenica e buona nel nome di Gesù Cristo e buona settimana. Amen. Amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Amen. Oh, you zalim zambe. No zalim zambe. Oh, alleluia. Amen. Alleluia, amen. Buona domenica, grazie mille per il vostro aiuto e Dio vi benedica.